Facero 2.0 Motovlogs. Y hoy estamos en el review de Chewy en la 675 de la Triumph. No solo en el color la única, ahí hay tres, una negra y una toda azul con la bandera azul. Hay tres en el país y es la única blanca y está en Chewy Reviews. ¿Podés creerlo? La última que entró al país, 2011. La única que entró al país 2011, o sea que no entró más. Esto es increíble, la verdad es increíble. Vamos a escuchar el ruido de la silbadora. Cuidado señores, no se asusten. El corte lo tenés en 15.000 o 4.800, ¿está bien? Sí, más o menos. Ahora vení, firma el tablero, no voy a hacer el corte. Qué lindo que suena el arro, güey. ¿El original sonaba igual? Más chiflido, Ah, más. pero la otra no sonaba nada. Ah. Más sonaba el motor. Sí, sí. Ahora lo baja el escape. Pero el escape es mejor, porque Arro firmó con Triumph y le pusieron ese escape. Ah, ¿sabes? exclusivo. Exclusivo. Como Yoshimura de Suzuki. Sí, una sí, marca sí, tiene- sí. Es una paja. Pero La bueno. verdad que es el mejor sonido que Los he giros lo mostraste. por ahora en mi vida. Sinceramente, le gana ampliamente al sonido de la TNT 600. Para mi gusto. No era así con otras. Así que bueno, gente, este fue un poco el video de Chewy acelerando la moto Triumph. Y bueno, espero que les guste el sonido, que es nardo. Así que bueno, nos vemos en la próxima, faceros. Bye.